Waji yauja wajian fahuwa wajiyun. Wa dzaka maujiyun, ija la tauja. Maujan maujan mijan. Fi'il madi 14, wajia, wajia, waju, wajiat, wajiata, wajina, wajita, wajituma, wajitum, wajiti, wajituma, wajitunna, wajitu, wajina. Fi'il mudhari 14. Yauja, yaujayani, yau, jauna, tauja, taujayani, yaujaina, tauja, taujayani, taujauna, taujaina, taujayani, taujaina, auja, nauja. Masdar tiga. Wajiyan, wajyaini, wajyatin. Fahuwa wajiyun, ya-nya bertasydid lah. Wajiyani, wajiyuna, wajiyatun, wajiyatani, wajiyatun. Wa dzaka maujiyun. Ya-nya tetap bertasydid, bertasydid. Maujiyani, maujiyuna, maujiyatun, maujiyatani, maujiyatun. Fi'il amar enam. Ija, ijaya, ijau, ijai, ijaya, ijaina. Fi'il nahi larangan enam. La tauja, la taujaya, la taujau, la taujai, la taujaya, la taujaina. Isim makan dan zaman samalah. Maujan, maujayani, mawajin. Zaman tiga, maujan, maujayani, mawajin. Isim alat tiga, mijan, mijayani, mawajin. Nah, kita baca lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wajiya yauja wajiyan fahuwa wajiyun wa dzaka maujiyun. Ija la tauja maujan maujan mijan. Wajiya wajiya waju wajiyat wajiyata wajina wajita wajituma wajitum wajiti wajituma wajitunna wajitu wajina. Yauja yaujayani yaujauna. Tauja taujayani yaujaina. Tauja taujayani taujauna. Taujaina taujayani taujaina. Auja nauja. Wajiyan wajiyaini wajiyatin fahuwa wajiyun. Wajiyani wajiyuna wajiyatun wajiyatani wajiyatun. Wa dzaka maujiyun. Maujiyani maujiyuna maujiyatun maujiyatani maujiyatun. Ija, ijaya, ijau, ijai, ijaya, ijaina. La tauja, la taujaya, la taujau, la taujai, la taujaya, la taujaina. Maujan maujayani mawajin. Maujan maujayani mawajin. Mijan mijayani mawajin. Nah. Nah, nah, ulang. kelima, keenam berapa? Ya. Halaman 33. Dan puas jadi. Ini pas semester 2 deh leh. Kalau kelas 3 nih kalau habis ini. 34 sudah leh. Ya lah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bih. Ulang sedikit lah. Isim secara umum terbagi dua senyal. Isim nakirah, isim yang umum, sifatnya umum, isim ma'rifah, sifatnya khusus atau sudah tertentu. Secara bahasa Indonesia misalnya seperti ikan. Ikan tuh umum, bisa ikan apapun bisa masuk. Tapi kalau sudah ma'rifah, misalnya lele, nah maka ikan-ikan lain tidak bisa masuk, namanya ma'rifah atau isim yang sudah khusus atau tertentu. Kalau dalam bahasa Arab, isim nakirah ialah isim yang menerima alif lam. Setiap isim yang mau menerima alif lam itu nakirah. Nah, kalau sudah beralif lam, masuki alif lam, kada mau lagi inya. Atau kalimat lain dimasuki alif lam, kada mau jua inya, maka itu isim ma'rifah. Kita lihat misalnya rajulun semalam dimasuki alif lam, maka rajulun itu nakirah. Kalau ar-rajulu masuki alif lam, kada mau, huwa kada mau, Muhammadun kada mau, haza kada mau, alladzi kada mau. Maka dari ar-rajulu sampai alladzi itu isim ma'rifah karena tidak mau dimasuki alif lam. Kemudian isim ma'rifah jadi mubtada. Nah, ini semalam sampai sini rasanya. Jadi isim mubtada tuh hampir kesemuanya adalah ma'rifah. Misalnya karena ar-rajulu bisa di muka, huwa bisa, Muhammadun bisa, haza bisa, alladzi bisa. Kada mau rajulun di muka. Kenapa rajulun adalah nakirah, maka kada boleh. Lalu karena ada nang membolehkan dengan beberapa syarat ya nah. Nah, cuma kebiasaan untuk mubtada tuh biasanya ma'rifah. Kalau adalah ma'rifah tuh, ma'rifah semalam nambah alif lam. Satu, dua, tiga. Oh, di bawahnya barang lah. Nah, nah. Bermula mubtada itu pada kebiasaan pada umumnya adalah isim ma'rifah. Hampir ma'rifah lah. Adapun isim ma'rifah ada enam. Satu isim damir, misalnya huwa, huwa Zaidun. Bermula dia yaitu Zaid. Nah, isim alam nama orang, misalnya Muhammadun, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, yaitu utusan Allah. Fatimah tuh, Fatimah ini anak lah istilah. Fatimah tuh ibnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatimah itu adalah anak wanitanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misalnya. Atau isim isyarah kata tunjuk, hadza, hadza wa arjullah. Apa tuh nang di Maulid Hazab, kalau susah jumpat leh. Hazab. Si anu tuh karena besalonan siapa ngarannya? Ajar tuh kita maulid anu aja, orang capat di anu tuh di mana? Darun Najah tuh. Mau setengah jam aja ampih deh. Maulid aja kita maulid di BI. Jadi beterbang aja. Tercapat ulahnya lah. Nah, bila di anu orang merequest udah di masjid tuh orang merequest anu dah. Maulid Habsyi dan sekumpul jurang. Berarti kita kawa lagi kita beterbang gonal. Jangan beterbang gonal, mun anu si Pajar tuh beterbang gonal lagi kena. Anu pang di BI, di BI itu kadang aneh leh. Sair aja terus kena. Jadi cepat habis. Nah, itu rencana. Karena ada pulang di grup kena mau makan. Awan di mana ngarannya tuh? Di masjid Kalumpang tuh lah. Ini terpaksa aja nang selama malam Sabtu ini kan bepung terus siapa nang sudah nang kawa disahakan ke umum. Nang masih salah-salah kada kawa lu tampilakan di luar. Bahaya surang. Siapa nang sudah bujur itu hanya itu orangnya. Rasanya bertiga aja nang kawa diharapakan tuh, nang lainnya tuh masih ada salah. Bisa makhraj hurufnya, bisa apa lagi? Bisa nya lagu deh bapak lah, makhrajul huruf awan nang baris-barisnya tuh nah bisa salah aja tuh. Nah, terus Atau anunya apa nih nang tajwidnya ada masih salah. Perlu latihan terus pang kita lah. Kada kawa pang langsung bujur. Nah, yang kelima, isim mausul tuh arti yang misalnya allazi, allati, alladzi. Kan ada babnya spesial. Isim isyarah tadi kata tunjuk. Yang kelima, isim pakai alif lam. Setiap ada kalimat nakirah ada alif lam. Nah, lalu itu namanya isim ma'rifah jua. Yang keenam, isim yang beridafat atau bersandar kepada salah satu yang lima. Lah, soalnya ada kalau jadi apa nih? Nah, ini nah. Antara ini dan ini kada sama lah. Kalau ini yang nomor 6 nih, isim yang bersandar kepada isim ma'rifah, maknanya arkanil islami. Arkani, arkanuhu misalnya. Hu itu apa hu? Hu apa hu? Damir. Nah, damir masih ada lah. Nah, arkanuhu. Kanuhu. Misalnya anak mereka. Abna, maaf, abnauhum misalnya lah. Nah, berarti ini apa nah? Beridafat kepada damir lah. Ini kuat nih, kuat. Sama kekuatannya nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6. Itu kekuatannya sama. Tapi beda kayaknya. Arkani islamin. Ini nakirah bersandar kepada nakirah. Nah, ini lemah inilah. Dalam hukum fikih kan lemah. Nih, ini nang dipakai dulu nah. Bila ada hukum yang bertentangan, cari yang terkuat dulu ngarannya. Itu usul fikih rasanya pembelajaran ini. Sama ini jua lah. Nang dikuatakan ini nih. Ini dibulihakan aja. Padahal ini lamah banar nih. Cuma ada masih nang membulihakan. Nah. Seperti gulamuka, anakmu, gulamu Zaidin. Zaidin itu walaupun inya apa ya, tapi alam lah. Gulamu hadza, anak laki-laki ini, gulamul ladzi qama abuhu, anak yang bersandar berdiri abahnya, atau gulamur rajuli, anak lalaki. Nah, amun gulamu rajulin itu masih umum lah. Sebelah. Nah, ini dia. Isim nakirah jadi mubtada. Adapun isim nakirah maka tidak boleh menjadi mubtada. Nah, jadi nakirah tuh kada kawa lah. Kenapa yo? Karena di muka ini harus nama ma'rifah. Terkecuali ada yang mengharuskan, bahasa Arabnya musawwigat. Musawwigat ini lah karena ada di kitab apa yang anu tuh lah. Kawakib. Nah, ada tuh banyak kayaknya tuh. Tapi yang paling terkenal nang baempat ini nang rancak ditamui. Dan hampir nih ini aja nang ada. Ada yang lain-lain, nah itu sudah apa ya, sudah perbedaan yang mencolok. Nah, itu Ibnu Malik ya kan pulang anunya. Nah, cuma jarang lah Ibnu Malik sebenarnya anu membingungkan. Yang paling bagus banar muktamad adalah kitab apa dengarnya? Aduh, Kawakib itu yang paling bila bisa nih itu insya Allah sudah termasuk nang kitab yang apa ya, kita muktamad semua ulama mengakui. Tapi kalau Alfiyah Ibnu Malik tuh itu perselisihan banyak dah. Nang itu isinya tuh nang apa ya? Kalau fikih itu mazhabnya macam-macam deh. Seikung mulihakan, seikung kada mulihakan. Seikung kada mulihakan, seikung mulihakan. Tapi kalau di mana? Di Kawakib itu muktamad, semua ulama mengakui tidak ada perselisihan dalam ilmu nahu sara, dalam ilmu nahu lah. Ulang lah, jadi isim nakirah jadi mubtada judulnya nih. Boleh lah jadi mubtada lah. Oh, kada boleh. Kecuali karena ada alasan tertentu namanya musawwigatun. Musawwigatun yang membolehkan asalnya kada boleh jadi boleh. Isim nakirah itu ialah isim yang patut dimasuki alif lam dan bukan isim yang beralif lam. Seperti rajulun, ar-rajulu, farasun, al-farasu. Maka rajulun dan farasun adalah isim nakirah. Nah, lalu rajulun, farasun kada kawa. Kalau ar-rajulu, al-farasu kawa. Tapi kalau rajulun saja, farasun saja, kada boleh. Lalu ada yang membolehkan pulang. Nah, ya setiap ada hukum tuh lah ada pengecualian. Misalnya nang kada boleh itu apa ya? Nang apa tuh? Nang kada boleh misalnya lah. Nang misalnya hukum di fikih, makan babi kada boleh, haram. Tapi kena ada ternyata nang membolehkan, tapi musawighat yang nang mensyaratkan inya jadi boleh. Misalnya dalam keadaan handak mati, boleh makan babi. Bukan babi saja, sesuatu nang haram. Misalnya orang ini kalah sadakan, kalah sadak apa? Nah, kalah sadakan nang ini bila kada minum pacangan mati. Lalu terpaksa minum nang ada, misalnya darah, haram lah. Paksa minum darah. Nah, lalu di saat itu dibolehkan sekadar untuk menghilangkan sebab nang jadi mati itu. Atau misalnya maling, haram lah. Misalnya maambil pun orang dengan alasan darurat. Daruratnya itu bisa dibolehkan agama lah. Misalnya apa nah, handak mati dah. Mun kada memakan pun orang habis am dah. Ada zaman apa ya, zaman Sayyidina Umar bin Khattab, kan bila orang mencuri itu tatak tangan lah. Sakalinya waktu itu kada ditatak tangan. Alasannya karena di kampung itu orangnya sugih-sugih tapi kada membantu orang miskin. Lalu kami mencuri bukan karena apa ya, bukan karena memang jadi gawian, kada, tapi karena menyelamatkan anak-anak kami yang belum makan. Bila memang kami tasalah, oke silakan. Tapi kami menuntut dulu orang-orang kaya tuh nang kada peduli dengan orang miskin. Lalu akhirnya dibebasakan dan diberi duit pulang oleh Sayyidina Umar. Padahal tadi anu tuh, nah, jadi ada hukum-hukum nang kaya itu. Itu namanya berpijak di atas kebijaksanaan, bukan di keadilan. Kan bila jadi pemimpin kan lah terkadang apa, keadilan tuh atau aturan tuh penting, berpijak dari aturan tuh wajib. Tapi terkadang ada kebijaksanaan tuh melawan apa ya, melawan apa? Aturan. Misalnya lah di sekolahan ikam tuh nah. Misalnya terlambat ke sekolah lah, bila terlambat apa? Dihukum. Itu memang apa ya, berpijak di atas aturan. Tapi terkadang orangnya terlambat, kada dihukum. Malah inya disayangi pulang. Han. Berarti itu apa ya? Itu kada berpijak di atas hukum. Oh, ternyata ada kebijaksanaan pulang. Ternyata waktu itu hujan. Hujan terlambat, kira-kira salah inya lah. Nah, itu berarti ada tuh namanya berpijak di atas kebijaksanaan. Kecuali sekolahan soalnya nang elit lah. Kalau di mana? SDIT orang kada terima hujan anu kah? Anu kah? Kam jua nang sekolah di sini pang, kadada bisi jas hujan kah? Kadada, kada usah sekolah di sini. Nah, karena orang apa ya di situ berduit pang. Masa jua orang pian sekolah di sini sudah anu risiko sudah. Betul pulang misalnya ada lagi nang sejenis-sejenis napa aturan-aturan. Jurang anu, maaf ya kami kada kawa nukar buku, kada usah barang sekolah di sini. Karena orang di sini semuanya apa ya wajib babuku. Bila kada hendak berhutang dulu. Ini kada alasan kada ada duitnya, anunya, berarti pian silakan sekolah biasa barang. Itu. Itu ada sekolah-sekolah memang nang kaya itu, ada kita sini kada kawa kaya itu. Kenapa ya? Karena lain nang padang, lain ilalang. Kada di SDIT itu lah teh kayak nang bemutur seberataan atau nang bubuhan apa teh. Ya, mang ekonomi menengah ke atas. Kalau menengah ke bawah, parai deh. Kada kawa deh. Padahal di SDIT atau SD sama lah. Tergantung manusianya. Cuma karena di situ banyak apa ya, banyak kegiatannya. Andai kata lah handak SDIT, kawa aja seorang handak. Jadi ini lah, cuma ininya kadada. Orang setiap kali mengajar, kegiatan adalah duit. Nah, itu orang ada kita kegiatan adalah lillahi ta'ala. Beh, kada kawa weh. Kada kawa lillahi ta'ala terus. Setiap kegiatan adalah duit. Takuni ya siapa nang suah maajar di mana? Banyak buhan STIK itu buhannya maajar di mana? Di mana ngarannya? Di SDIT itu setiap kegiatan adalah duit anu. Di apa nih? Dihargai terus dengan duit anu. Dahulu kada boleh lah bila sekolah di SDIT itu maajar anu tuh ijazah kita ditahan orang. Wahini bila kaya itu kada usah gin itu maajar ibunya. Kada kawa gitu ya anu handak umpat nang apa nih? Umpat ujian negara kada kawa. Jadi buhannya bila syarat nang kaya itu kada usah gin maajar di SDIT. Wahini dicabut orang dah gitu. Alhamdulillah dah. Jadi kawa misalnya handak ampih kawa. Ada dulu kan bila ampih bayar apa, bayar denda karena belum habis satu semester itu. Keras sudah. Nah, jadi ada hukum-hukum nang membolehkan. Ulang lah, jadi mubtada itu hampir diwajibakan harus makrifah. Lalu dibulihakan nakirah, tapi dengan ada beberapa sebab atau musawigat nang membulihakan. Ada empat macam sana. Adapun musawigat yang mengharusakan isim nakirah jadi mubtada itu banyak. Di antaranya ada empat buting. Nah, ini nang empat buting yang paling terkenal lah. Dan ini kada dihilap. Satu, didahului oleh nafi atau istifham. Tahu nafi lah. Nafi itu makna tidak misalnya. Ma rajulun. Padahal rajulun qaimun boleh lah. Bermula laki-laki qaimun mau. Tapi ada ma rajulun. Nah, gitu. Gara-gara ada ma tadi pang. La rajulun, artinya biasanya ma pang aja lah. Kalau la itu kan la li nafsil jinsi jar kan. Ada pulang hukumnya. Nang kaya ini kada boleh. Zaidun ni pang boleh aja. Zaidun ni ngaran urang. Kalau rajulun bukan ngaran urang. Rajulun itu adalah, rajulun adalah isim yang sifatnya umum, laki-laki. Laki-laki itu banyak lah. Ada kakanakan, ini laki-laki, laki ini sudah dewasa rajulun. Rajulun qaimun. Nah. Nah. Bermula laki-laki yaitu berdiri. Kada mau nih, nah. Kada mau, harus ar-rajulu nang bujur tuh. Nah, lalu membuat ada nang belakang, ada di sini ma. Nah, gara-gara ada ma tuh boleh. Artinya gin agak beda sedikit lah. Tidaklah laki-laki itu berdiri. Tidak berdiri si laki-laki, Indonesia itu artinya biasanya. Kalau nahu saraf ini tidaklah laki-laki berdiri gitu. Kalau Indonesia paling nyaman apa? Tidaklah seorang laki-laki itu berdiri. Nyaman lah itulah. Oh, nyaman lah martiakan. Jadi kita harus bisa martiakan secara apa ya? Secara mudah tapi tidak menghilangkan pengertian atau fungsi nahu dan saraf. Nah, itu pentingnya belajar nahu saraf supaya jangan pemahaman itu rusak lah. Atau ada istifham. Hal rajulun qaimun, apakah si laki-laki itu berdiri? Nah, padahal rajulun udah boleh gara-gara ada hal. Berarti rajulun tuh jadi apa tadi? Jadi mubtada. Kalau hal, Bang, istifham biasa aja lah. Bila belum sampai kita kada usah dibahas-bahas sakit kepala lah. Sapalih bunyi aja nih, itu di anu tuh bebahasan tuh pang, bebahasan tetap ya kada ada apa ujung-ujungnya karena kada tahu belum. Nah, inilah cari ikam di anu hal rajulun qaimun sebagai napa di apa di HP. Ada lah ya, coba bismillah. Nang ikam semalam nang latihan semalam tuh adalah mencari coba ya nang di ini Google jadi napa, jadi napa dulu lah. Paling arti apa lagi? Ini isim fi'il huruf mau lah. Mau aja di anu di AI mau aja. Mau aja lah. Wih. Yang berisi. Nah, itu berarti ada di anunya. Tapi isinya rajin tuh masih menyesatakan. Inya bujur tuh lah, bujur tuh menurut AI lah. Tapi karena ketika nang piti-piti atau nang kecil-kecilnya kada kemana-mana, nya kan nang umum-umum aja nang dicarinya. Itu sebagian aja, nah sebagai pembanding aja. Tapi daripada liwat pulang aja. Tapi kan jangan dianggap itulah tuh benar, tapi ya karena itu masih terbatas inya utaknya tah. Kalau utak manusia ini bujur nang AI itu kan kawa mah berapa anu, tapi terbatas. Manusia terbatas lah. Kada, walaupun kita kada banyak hafalan, tapi otak itu bisa berkembang. Kalau AI kada kawa berkembangnya. Kalau nang dimuatnya sudah seitu, nang lain masuk kada kawa dulu, mun kada di apa ya, di program bahasa. Nah, ada kita nih kalau sebut program-program masuk terus, masuk terus, masuk terus, masuk terus. Itu pang paling nyaman otak Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Nang kedua, bahwasanya isim nakirah itu disifatkan. Ini mahadang buahnya ada kan lah, membacanya. Dinaati, disifatkan itu, bahasa kita tuh apa ya? Atau yang jua lah. Ada belajar yang kelas 3 nih. Kelas 3 ada kan? Asalnya abdun mukmin, abdun lah. Kada boleh abdun lah. Abdun. Abdun. Abdun apa tuh? Kita ulangi khairun kayaknya nah. Asalnya kaya ini lah. Bermula seorang hamba, seorang hamba lebih, bermula seorang budak yaitu lebih baik. Ini kisah apa ini ya? Rasanya kisah apa? Kisah anu kan? Anu nih perjodohan, perjodohan rasanya. Perjodohan, perjodohan tuh nang memilih antara dua, apakah memilih orang yang baik tapi orangnya miskin, atau orangnya nang budak, atau memilih orangnya ganteng tapi orangnya kafir. Kan lebih baik seorang budak tapi beriman daripada orang kafir sugih, betul pulang bungas tapi orangnya kafir. Nah, ya kaya itu rasanya. Hati yang biasalah di kisahnya itu. Asalnya kaya inilah. Ini kada boleh lah. Lalu jadi boleh karena ada sifat di belakangnya. Abdun mu'minun. Mukminun lah sifat lah. Beriman. Beriman tuh kawa dilihati lah. Sifat oleh sifat tuh berada pada benda. Abdun ini kan benda. Kalau mukminun tuh suatu sifat nang kada kawa, misalnya abdun jamilun, seorang budak yang tampan. Tampan tuh termasuk apa ya, sifat. Kawa dilihati lah, kawa, tapi nya berada dalam benda. Kalau sifatnya tuh hilang, hilang tuh nang anu, masih ada bendanya, bendanya cuma kada kawa dipisah-pisah lah antara sifat dan benda. Misalnya kaya apa ya, bendera yang anu, kupiah yang hitam. Kupiah dan hitam itu bersatu, kada kawa nih putih, putih hitamnya ini apa? Kupiahnya kada kawa weh, kada kawa. Kawa apa aja, ulun tureh pastinya. Nah, putih kada kawa, kada kawa. Nya begana di benda. Nah, ini berdua nih gitu. Itu namanya makhluk lah kalau dalam tauhid itu berarti makhluk tuh. Mun Tuhan kada kaya itu. Bila kaya itu berarti Tuhan tuh bergantung ke benda, kada kawa. Naam. Mana tadi? Nah, itu ya. Wala, dan bermula hamba yang beriman, nya ada biasanya kalau naat atau dinaat itulah sifat lah, sifat yang beriman, misalnya apa tadi, kupiah yang hirang, nang sumur yang dalam. Nah, nang dalam itu namanya sifat. Asalnya kaini, kada boleh. Cuma karena inya apa ya, bergabung dengan sifat, maka dibolehkan. Berapa dah? Dua sudah. Nomor tiga pulang. Nah, nomor tiga tadi yang ini nih. Arkanu Islamin. Yalah. Ini hadis artinya lah. Bahwa isim nakirah itu beridafat dengan nakirah. Kalau inya beridafat dengan apa ya? Dengan apa nih? Dengan ma'rifah, itu kan dikisah itulah. Tuh kalau dikisah tuh di sebelah sudah dah. Ada ini beridafat dengan nakirah. Caranya lah khamsus salawati, khamsus. Nah, itu lain dah. Ini pernah lah. Orang kalau di situ kan bacanya khamsu lah. Ada ini misalnya kita ganti lah khamsu as salau. Nah, ini kada kawa ini, ini lain kisah nang anu. Kisahnya tadi kaya ini nah. Nah, khamsu. Ini sapadan apa ya? Sapadan apa? Sapadan nakirah. Jadi sapadan nakirah itu namanya dibulihakan asal inya begabung. Kalau orang takut sendirian, orang takut sapada takut tambah takut setengah berani. Tambah tiga orang takut sepertiga, sepertiga nang seperang dah, parakan dah, seperang sikit lagi. Baempat berani anu. Ikam tahan jalan misalnya tulak mulai sini ke mana? Ke Padang. Kan biasanya julang makanya bila antara maghrib isya tuh jangan biarakan lagi anak kita tuh apa nih keliaran karena pergantian antara alam kita dengan alam Kam sebelah. Maka sunat ditutupi apa nih? Lulungkang, karena bisa inya masukan. Anu pang, mabah apa aja nih, pergian aja. Ini lain pang kisahnya teh. Waktu pergantian tuh anu weh, sunnah di waktu pergantian lah. Ini semalam dibuka jadi masalah anu weh. Ini waktu pergantian antara siang dan malam itu berbahaya banar. Itu bisa ada orang hilang-hilang rajin. So ada hilang lah antara maghrib isya tuh nah. Nang antara nang malam ini palingnya orang ajan maghrib masih ya bejalanan, hati-hati. Jangan-jangan diambil hantu apa rajin, hantu apa? Hantu beranak rajin nih. Nah, itu tuh hati-hati apalagi kanakannya, kanakan katuju banar. Betul pulang nih, nah, kawan apa nih? Tutupi ini bila sebelum maghrib, tutupi bedahulu karena apa? Karena orang bisa masukan. Ya alam perbani alam tuh orang misalnya tuh apa jurang? Apa nang kita nang film-film aja tabuka apa? Portal. Nah, portalnya terbuka, jadi ini masukan. Aginnya rumahnya tuh kadada bacaan-bacaan Islami. Aginnya tuh. Nah, khamsu salawatin. Oke ya, bahwa isim nakirah itu beridafat dengan nakirah sapada nakirah. Kalau orang takut, tambah dua orang takut, setengah berani, tiga orang, empat orang berani. Nah. Tapi kalau beda pulang, orang bungul, tetap orang bungul, tetap aja bungul tambah. Ya mau orang tambah nanu lain pulang kisahnya. Orang bila handak tuh nang ungul empat orang pintar atau setengah pintar, nah empat lebih pintar tuh jua. Makanya saungul seberitaan ada nang dipikirakan, ada tadi kan sifat takut. Enam. Nomor 4 jumlahnya, maaf ya, seperti khamsu salawatin. Khamsu itu adalah mudaf, salawatin mudaf ilaih, tapi khamsu itu menjadi mubtada. Katabahullah itu adalah habarnya. Nah, coba. Katabahullah ini kan habarnya adalah ada habar semalam ada dua macam. Habar mufrad satu lawan satu. Nang kedua jumlah atau kaya jumlah, sebuah jumlah ngarannya. Nah, kalau di belakangnya tuh ada kataba tuh kan kata apa ya? Kata kerja fi'il, berarti ini jumlah ngarannya. Jumlahnya fi'liyah ngarannya. Itu pang jar khamsu salawatin tuh jar, kada satu ada nang mubtada dua tuh jar. Inya jadi kesatuan lah khamsu salawatin nih. Mudaf jadi satunya jadi satu. Berarti pakai dua lawan dua lah, kada anu ai, tetap ai. Satu aja ini dijadi kesatuan. Jumlah min fi'il wa fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada. Jadi katabahunnallahu itu adalah menempati khabar. Nah. Nomor 4. Bolehlah nakirah jadi mubtada lah, boleh. Bahwa adalah khabarnya itu jar majrur atau zaraf keterangan tempat atau waktu yang terdahulu keduanya atas isim nakirah itu. Padahal asalnya kayak inilah. Bila kayak ini kada boleh nah. Nah, salah adalah nih nah kayak ini nih. Ini jar, ini pang apa aja. Ini nah, ini ma'rifah ini ngaran urang. Rajulun. Nah, beda lah itulah. Rajulun fiddari. Nah, ada boleh ini lah. Seorang laki, bukan seorang laki-laki. Laki-laki berada di dalam rumah. Nah, laki-laki ini nakirah. Di mana pada nakirah? Karena inya apa ya? Betanwin. Maka ini kada boleh. Nang bagusnya itu, nang bujurnya itu fiddari rajulun. Nah, kayak itu nang bujur. Kenapa ya? Karena inya kada boleh di muka. Ini jadi apa ya? Mubtada, tapi mubtada nang didiakan. Namanya mubtada apa ya, Salam? Mubtada muakhar atau mubtada diduluakan. Rasanya ini tidak ada belajar di aliyah. Kelas 1 kadada, kelas 2 kadada. Bapak jadi kelas 1 ada, kelas 2, kelas 3 kadada jua. Nih kayaknya di sanawiyah potongannya. Di ibtidaiyah ada belajar ikam, tapi kada paham kanakan. Berapa kali bapak malajari ini kada paham jua kanakan. Jangankan itu, baca Quran aja kada bisa ada. Kayak paham bisa itu. Wah ini anu bener, miris bener lah kanakan. Lagi maaf, maaf. SD itu kan ini urang banyak dah anu. Kada tapi bisa baca Quran banyak. Ada tadi bapak betamuan nang pak guru yang pindah ka Balangan tuh. Jadi buhannya tuh lah maajar di ibtidaiyah. Musuhnya nih di higa mahiga nih SD seberataan, ada SD ini, SD itu. Jadi buhannya tuh di SD itu lah banyak nang alhamdulillah aja, walaupun kebanyakan SD tetap aja masih banyak apa ya, banyak ibtidaiyah, walaupun bedanya misalnya di SD itu berlima muridnya, di ibtidaiyahnya pang betujuh, han, bedelapan, tak banyak sedikit ja. Mapang SD bilang mahiga-mahiga kaytu nah. Han, kamanangannya di mana ya? Buhannya tuh kada sambahyangan anu ai. Juhur kada sambahyang. Mbah habis bulikan. Subuh pang ada lah baca Quran lah. Parai jua karena tidak ada, bila ada duit ada kegiatan, karena tidak ada duit anu ai. Kan kalau buhan kamanakan nih ada duit, terpaksa lillahi ta'ala. Nah, bila kada kaya itu kada bamurid anu ai. Lalu akhirnya tapi ya isukan baca Quran, tangah hari apa? Sambahyangan. Kenapa jadi, padahal sambahyangan tuh lah manyita waktu apa ya? Mana itu belajar, tapi nang itu urang katuju. Han, kakanakan nih ya sapalih kan anu jua. Kuitannya secara kada langsung manyuruh. Jadi urang hakun nang kaya itu. Kegiatan keagamaannya lebih banyak, awan kegiatan nang apa ya untuk akhlak tuh banyak. Jadi urang ke situ bukahnya. Nah, tuh ngarannya gara-garanya dibulihakan ini. Nah, ini kada bulih lah ini lah. Ngini pang jar bulih ai ngini jar, karena ini adalah ma'rifah, boleh. Sedangkan ini bukan, padahal sama lah, pada banar lah, batanwin lah. Sama, tapi bedanya di statusnya. Statusnya ini ma'rifah, ini pang nakirah. Maka ini kada boleh andak di belakang. Anu aja Pak Ajar, di sini di anu aja apa lah? Di alif lam mim. Aduh, usah lagi dah, musawigat tadi ngarannya. Nah, paham ya lah. Udah nih, paham ya lah. Enam. Saparti fid dari rajulun, al jaru wal majruru khabarul muqaddam. Dan seperti indaka rajulun, zarfu wal mazruf khabarul muqaddamun. Indaka tuh, zarf tuh artinya keterangan lah, keterangan bisa waktu atau tempat. Kalau indaka tuh keterangan tempat ya, keterangan waktu kah di sisi kamu? Tempat, anu, di sisi kamu. Di sisi kamu ada seorang laki-laki. Betul pulang, di dalam rumah ada laki-laki. Nah, kawa di rumah tuh ada apa nah? Urang nang alim di rumah tuh sikung. Maksud alim tuh lah, alim tuh kada alim guna babulang kada nah. Maksud alim tuh tahu sambahyang tahu, kewajiban tahu, bila kada ada nang itu mah kiamat di rumah tuh anu ai. Auzubillah deh. Wah, ini ada jamban nih ngalih deh. Bilang apa ya? Ngalih banar mencari nang handak nang belajar-belajar agama nih. Semakin ke akhir zaman semakin peminat agama tuh kurang. Nya kiwa ini ngalih cari nang hakun mancari agama tuh ngalih banar. Urangnya aja itu gini pulang belajar gini belum tentu dapat jua kan. Apalagi nang ada belajar. Jauh banar lagi. Nah, lain nang apa nih, apa tuh nang kajian-kajian santak, kajian-kajian nang mengambil jalan pintas handak jadi wali. Nah, itu kada kawa itu dituruti, malah lapahi nih entah. Handak jadi wali langsung tanpa ada jalan. Kita nih kan ada bajalan batiti, kada kawa langsung jadi apa nih, jadi urang sugih itu kada apa ya, kada badagang dari nol. Nah, langsung sugih palingnya. Amun urang di rajin tuh bapandirannya aja pandiran sugih, tapi sugih lah urangnya lah. Ada anu ai, kisah HP, kisah motor, bujur nang dipandirannya tuh lah, bujur ada bisa motornya lah. Dek, har pandir aja, kada kawa, harus dijalani. Nah, jalannya itu perlu namanya syariat. Gitu. Nah, catatan, bermula habar mubtada boleh berbilang-bilang atau banyak lah, seperti huwa, huwa tu Allah lah, huwanya tertinggal lah. Wa huwa tu nih di apa nih? Ini di Al-Quran masalah lah. Bermula dia, yaitu Allah, habarnya Ghafur, habarnya Wadud, habarnya Dzul Arsy, habarnya Al-Majid. Berarti berapa nih? Huwa mubtada, habarnya apa? Ghafur satu, Wadud dua. Ini adalah namanya apa nih? Ini tulisan di bawahnya nih tanu nih takamuka ya lah. Barincong, barincong. Ghafur sebuting, Wadud sebuting, Dzul Arsy tiga, Majid ampat. Wadud tuh bahasa kita anu apa ya? Mawaddah, mawaddah. Kasih sayang. Kalau bibinian tuh ada dua macam. Walud awan wadud. Walud tuh walud lah. Maulud, maulud. Paanakan dan wadud itu panyayangan. Nah, itu fungsi kalau ada bisi nang itu, itu bibinian tuh paanakan urangnya, mbah itu bisa gaduh anak. Oh, luar biasa banar. Ada inilah orang bila seikong, dua, tiga, sampai lagi. Kenapa ya? Takutan orang ini ada zamannya. Dasar takutan, dasar tapi kalau iba anak lagi. Hanya seikong baduan lah, operasi sudah. Lagi bari kada sedang, kada sedang sisa lagi bari nih, ada sudah lah. Lahir aja boneka mula. Asa kada dapat tadangar-dangar sisar aja. Kan? Wah, ini nuai sisar macam-macam. Akhir zaman sampai akhir zaman semakin banyak dipergunakan oleh orang-orang anu untuk apa nih, untuk meminati nang ekonomi deh. Dahulu kadada nang apa penyakit-penyakit, diadakannya penyakit virus tuh. Karena diulahkannya apa? Vaksinnya. Jadi inya baulah nang penyakit, inya baulah vaksin. Pintar banar kalau inya. Jadi beduit inya. Nah, kita nih kayak macam-macam aja deh. Nah, berapa menit lagi, Rip? Oke. Kaina latihan lah. Mahadangi buhannya barang anak. Ya, enam. Masuk sedikit lagi nah. Habar badahulu dari mubtada. Nih, tadi kan semalam ada kisahnya lah. Bolehlah habar badahulu pada mubtada lah. Oh, boleh. Satu, hukumnya jaiz, boleh. Seperti fid dari Zaidun. Zaidun fid dari. Nah, beda deh. Nah, bisa membedakan kam lah. Ini jar apa boleh, ini kada boleh. Di mana bedanya? Statusnya beda. Kalau ini, apa ya? Nah, statusnya apa nih? Ma'rifah boleh muka belakang. Kalau ini kada boleh di muka karena statusnya rendahan. Jadi bila orang randah kada kawa muka nih. Paksa apa ya? Paksa di belakang. Nah, itu tuh nih, ini berarti apa nih? Berarti Anda itu harus apa ya? Harus memakai ilmu kaidah nahwu. Bila Anda handak di mana pun berada dihormati orang, Anda harus jadi ma'rifah. Bila handak jadi nakirah, no, ikam jadi rumput tadi ya. Kada kawa orang biasa-biasa. Di tangah halat, ikam baca doa selamat jurang, baca doa no, kada bisa. Mun tidak jangan bagana sini. Kan. Misalnya ikam lah jadi apa ya, jadi tentara. Pur orang mana situ, Pak, pian di majesan di ada orang muka lah. Karena ia terkenal ma'rifah. Coba tuh mun orangnya kada terkenal apa-apa. Apa ikam ka muka sini jurang? Ikam nih nang tuan guru kada, polisi kada, ABRI kada, pejabat kada, handak di muka. Anda adalah nakirah. Sudah ke belakang ikam. Nah, tuh. Jadi bila handak apa ya, handak apa? Handak terkenal, Anda harus jadi ma'rifah. Misalnya lah, anu jurang. Ayo cepat ya jurang, bubuhan si anu jurang. Ikam jurang apa pangkat? Ikam Husim kan apakah? Ada. Sudah kakak saya jurang. Urang lapar buhan Husim, buhan apa? Buhan MPK. Ini surang datang-datang ke sini. Mairuki jurang. Kan? Berarti Anda harus ma'rifah. Nah, itu namanya apa yo? Kaidah kehidupan. Nah, sip lah. Berarti karena sambungannya khabar berdahulu pada mubtada pulang. Ya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat, berbarakah. Mudah-mudahan dengan seiringnya waktu, Allah berikan hidayah dan taufik dan kekuatan ingatan kepada kita hingga kita dapat memaknai Quran dan hadis sesuai dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah la quwwata illa billah.